שולחן ערוך אורח חיים סימן כ"ז, אינמיטן סעיף י"א. ס'איז א מורא'דיגע סעיף דער סעיף י"א, אלץ ארום די קשר מיט די רצועות, איז אסאך פרטים וועגן די רצועות איז געווען דא, ווי לאנג די רצועות של יד דארף זיין, און שפעטער האט מען געזען אז די רצועות של ראש דארף גיין איינער איינער לענגער איינער אביסל קורצער, קעגן נצח והוד, א קבלה'דיגע זאך. יעצט האלטן מיר ווי ברייט דארף זיין די רצועות, ס'איז דא א קליינטשיגע אלף'ל דארטן פון די באר הגולה, אינמיטן סעיף י"א, רוחב הרצועות של יד ושל ראש, ווי ברייט דארף זיין די רצועות, נאכאמאל נישט עובי, נאר אויף די ברייט. זאגט דער מחבר כאורך שעורה לפחות, אזוי ווי די אורך פון א שעורה. וואו, וואס, פון וואו קומט דאס? איז זאגט די משנה ברורה סעיף קטן מ"ב, זאגט די משנה ברורה היינו בקליפתה, אבל בלא העוקץ שלה, דיש בה עקוצים עקצין ארוכין מאוד. איז דער שטיקעלע איז פון א פרי מגדים, וואס די פרי מגדים פרובירט פארשטיין וואס מיינט דאס א שעורה, מען דארף מסביר זיין וואס ס'מיינט, זאגט ער אז ס'מיינט א שעורה איז דאך דער איז דאך דער גרעין איז דאך דער גרעין איז דער גרעין ליגט אין א סארט זעקעלע מיט דעם די גאנצע שעורה נישט נאר די גרעין נאר די גאנצע זעקעלע אבער נישט ווען דו הייבסט אן די גאנצע די שטריק וואס גייט ארויס פון דעם שטריק אזוי ווי מען זעט אין די בילדער טאקע אין די זמן פון חג הביכורים מען זעט די בילדער דאס דאס קען זיין זייער לאנג שטריק וואס גייט ארויס פון דעם א זאך אזוי ווי הארעלעך, נישט די הארעלעך, נאר דו נעמסט די גרעין השעורה ווען ער איז נאך אינעווייניג אין זיין קליפה, דאס זאל זיין, דאס זאל זיין, וויפיל איז דאס? אה, דאס איז זיבן אכט, דאס איז היינט, צען מילימעטער. דער שעורה וואס דו רעדסט דא? הער א מינוט, ווייל. אה, דאס איז נאכאמאל, ס'איז א, ס'איז אדער צען אדער 11 מילימעטער דער עובי. אבער ויש אומרים אז ס'איז גענוג ווייניגער, דדי ברוחב מאורך חיטה ופחות מכשעורה. דאס הייסט אז שעורה איז מער, קען מען האבן, מען דארף נישט האבן א גאנצע שעורה, ס'איז גענוג פחות מכשעורה, אבער דארף זיין מער ווי די אורך פון א חיטה, ובמקום הדחק יש לסמוך על זה. היינט מאכן זיי דוכט זיך 15. היינט די. אט אזוי, היינט מאכן זיי בערך 15, ווי זאגט מען מילימעטער? 15 מילימעטער איז דאס לכל השיטות. נאר זאגן אז דער זאך איז ווייטער די מקור איז אין יענע תוספות, עפעס זעט אויס א קבלה'דיגע זאך, ווייל די זעלבע תוספות וואס זאגט ווי לאנג דארף זיין די רצועות, זעט מיר אויס איינער ביז די טבור איינער ביז די לב, און נאכדעם אין יענע תוס' אליינס אין מנחות שטייט, און די עובי פחות מכשעורה און מער ווי א חיטה. אסאך ראשונים זאגן דער צווייטער די ויש אומרים, אבער די מחבר האט גענומען א שיטה וואס איז נאך מער, און האט געזאגט אז זיי זענען אזוי גרויס אזוי ווי א שעורה. אבער היינטיגע רצועות בכל אופן, איז די נקודה איז אזוי, היינט קען מען דאך נישט אליינס האבן רצועות, מען קויפט דאך פון די, די אלע וואס זיי האבן דאך די אלע הכשרים מאכן דאך לכתחילה אז ס'זאל זיין גענוג ברייט. אה, איז וואו איז דאס וויכטיג? איז וואו איז דאס וויכטיג? וכתבו האחרונים, כ'וועל זאגן וואו ס'איז וויכטיג. דצריך ליזהר מאוד במקום כפל ההידוק, שרגיל שהרצועה נתקנטה שם, או שנפסקת עד שלא נשאר בה כשיעור. דאס הייסט, וואו מ'מאכט דעם קשר ביי די של יד, דו מאכסט די קשר ביי די של יד, איז דארטן איז איז דו ציסט דאס איין און ס'ווערט, ס'איז נישט ברייט דארטן, נאך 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 אפאר יאר, צו וואס ס'ווערט זייער ס'ווערט זייער שמאל, שמאל דארטן. איז די אמת איז אזוי, די מקור פון די ווערטער פון די משנה ברורה דוכט זיך איז א פרי מגדים, דער וכתבו האחרונים דצריך ליזהר מאוד, דאס איז א פרי מגדים. די פרי מגדים אבער זאגט דאס נאר לגבי אז ס'וועט אפשר נפסק ווערן. די פרי מגדים האט נישט געזאגט אז אפשר וועט עס געקנעטשט ווערן. נאר די משנה ברורה האט צוגעלייגט אז אויב ס'ווערט צוקנעטשט איז א פראבלעם. דאס הייסט אזוי, אונזערע רצועות, מ'קען טאקע זען ס'ווערט איינגעקנעטשט, אבער עס איז נישט צוריסן, צוריסן איז אפשר, איך ווייס נישט, אפשר נאך גאר אסאך יארן, אדער עס איז געווען עפעס א מין שוואכערע סארט רצועה, און די ארגינעלע מקור אז א פראבלעם איז אם נפסקה דארף זיין ליזהר, אבער די קנעטש איז א פראבלעם, די משנה ברורה זאגט אז אפילו די נתקמטה קען זיין א פראבלעם. וואס הייסט איינגעצויגן? זאגן זאגן די זאגן די שפעטערדיגע אחרונים רבי אלישיב מיט די אלע אז משנה ברורה האט נאר געמיינט ווי דער עולם דא זאגט איינגעצויגן וואס דאס מיינט אז דו קענסט עס שוין נישט צוריק עפענען. ס'איז נישט פשט איז אז ס'האט זיך, אוודאי ווערט עס איינגעבויגן, פארשטייסט? ס'מאכט זיך דארטן די קשר אויף דעם, ביי די קשר של יד, ס'איז נישט נוגע ביי די קשר של ראש, ס'איז נוגע ביי די קשר של יד וואו די לולאה איז דארטן, ס'כאפט א קנעטש. אה, יא יא, אין הכי נמי, ס'איז דא א וועג ווי אזוי מ'גיט אכטונג אז ס'זאל זיך האלטן אזוי ווי אפן, אבער אפילו ווען ס'קוועטשט זיך איין, איז די פראבלעם איז אז ס'איז שוין אזוי איינגעקוועטשט אז דו קענסט עס אפילו נישט עפענען, דאס זאל מען זיין נזהר, לויט די משנה ברורה האט ער צוגעלייגט דער זאך. יא. זאגט דער מחבר ווייטער, איז היינט האבן מיר געלערנט דערוויילע די מושג פון רוחב הרצועה, אז ס'דארף זיין אדער כשעורה, אדער ווי די שיטות זענען מיקל, אביסל ווייניגער ווי א שעורה מער ווי א חיטה, און ביי די חלק פון דעם קשר דארטן זאל מען פרובירן זען אז עס זאל נישט ווערן אינגאנצן אזוי שטארק איינגעצויגן אז ער האט שוין נישט זיין עובי. זאגט דער מחבר ווייטער, אם פיחת משיעור אורך הרצועות ורוחבן, א מענטש וואס האט געמאכט ווייניגער ווי די שיעור, אדער די שיעור פון די אורך וואס מיר האבן געלערנט אין די פריערדיגע שיעור, און ס'איז נישט געווען גענוג לאנג, אדער די רוחב וואס מיר האבן יעצט געלערנט, אם אינו מוצא אחרות מניחות מניחן כמות שהן עד שימצא אחרות כשיעור, אז דו האסט נישט קיין אנדערע, קענסטו לייגן די, הגם אז ס'האט נישט דער שיעור. וואס מיינט די ווערטער? זאגט די משנה ברורה סעיף קטן מ ג, מניחן כמות שהן, מפני שיש מכשירין ויש פוסלין אף בדיעבד כמבואר בבית יוסף על כן הכריע כן. ס'מיינט צו זאגן אז די אלע שיעורים וואס ס'שטייט דא, ס'דא וואס זיי האלטן אז ס'איז מעכב, אבער ס'דא וואס זיי האלטן אז ס'איז כשר. איז אז דו האסט נישט קיין אנדערע, זאלסט עס לייגן אזוי ווי דו האסט ביז וועסט טרעפן אנדערע. כמו שהן ואחרונים מזכיר דאם פיחת משיעור האורך בשל יד הנזכר לעיל בסעיף ח' יניח בלי ברכה. דאס הייסט די אחרונים למעשה נעמען אן אזוי. לאמיר זען וואס ס'פעלט דיר. אויב ס'פעלט דיר די שיעור פון די של יד, לאמיר זיך דערמאנען, נישט אז ס'פעלט אים פון די כריכות, כריכות דארף מען נישט, נאר ער האט אפילו נישט אז פון די קשר זאל קענען אנקומען צו זיין פינגער, ס'פעלט אים ממש פון די מינימום אורך, איז דעמאלטס למעשה מאכט נישט קיין ברכה, פארוואס? ווייל מ'האט שוין פריער געזען אז די משנה ברורה, איין משנה ברורה פארדעם וואס מ'האט יעצט איבערגעזאגט, ס'איז דא וואס זיי זאגן אז ס'איז בסדר, אבער ס'איז דא וואס זיי זאגן אז דו ביסט נישט יוצא. פארדעם מאך אן א ברכה. די די פשרה איז די אחרונים מזכיר אז דו האסט נישט גענוג א לאנגע רצועה של יד, לייג עס ווייל ס'איז דא וואס זיי זאגן דו ביסט יוצא תפילין, א ברכה קענסטו נישט מאכן ווייל ס'איז דא וואס זיי זאגן אז ס'איז א ברכה לבטלה. ווייטער ואם יש כדי לפשוט עד אצבע צרידה, דאס איז די שיעור וואס שטייט אין די גמרא זאלסט קענען זאל קענען אנקומען צו די מיטעלע פינגער, איז הכריכות איז אין מעכבין, דאס איז קלאר. מען דארף נישט האבן די כריכות, קענסט אפילו מאכן א ברכה. ובאורך רצועות השל ראש, וואס איז די מינימום ווייסט דאך צו קענען, כתב בעצת החיים דדווקא אם יש חוץ ממה שמקיף הראש, על כל פנים כשיעור שני טפחים, זאל איבערבלייבן פון דעם קשר. הא לאו הכי יניחם בלא ברכה, אז דו האסט נישט נאך חוץ דעם קשר שני טפחים פון די רצועות, איז מאכט נישט קיין ברכה. ולענין רוחב הרצועות השל יד והשל ראש החמיר גם כן, דאם לא היה רק כדי אורך החיטה. דו האסט נישט מער ווי א חיטה, וואס אפילו די שיטות זענען מיקל אזוי ווי תוס' זאגט אז דארף זיין אביסל מער ווי א חיטה, אויב דו האסט נאר חיטה איז יניחם בלא ברכה, ווייסטו ביסטו אין אזא מצב, עיין שם, ולענין אם מהני לתקן ברצועות, עיין לקמן בסוף סימן ל"ג משנה ברורה שם, וועגן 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 צו מ'קען פאררעכטן די רצועות. יא, צונייען. על כל פנים האבן מיר געלערנט אז ס'איז דא א אורך און ס'איז דא א רוחב. און אויב א מענטש האט נישט דעם אורך מיט דעם רוחב, אויב ער האט נישט די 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 מינימום, איז אויב אזוי זאלסט עס לייגן אן א ברכה. ס'איז דא וואס זאגן אז ס'איז אז ס'איז כשר, מ'לייגט עס אן א ברכה. אז דו האסט נישט שני טפחים, אדער דו האסט נישט ביז די פינגער, אויב מ'האט מיט די פינגער קען מען מאכן מיט א ברכה, אז מ'האט שני טפחים קען מען מאכן מיט א ברכה. זאגט די מחבר ווייטער א נייע הלכה, תפילין של ראש, ביי די קליינע ג, תפילין של ראש טוב להיותם גלויים ונראים, וראו כל עמי הארץ כי שם השם נקרא עליך, איז די תפילין של ראש איז גוט ס'זאל זיין גלוי ונראה, דאס הייסט אז לכתחילה זאל מען נישט איבערדעקן מיט א טלית, שמונה עשרה איז דא א מושג פון איבער די אויגן, אבער אזוי זאל עס זיין זאל עס זיין גלוי ונראה, מען זאל זען די של ראש, אבל תלמיד בפני רבו, אין דרך ארץ לגלות תפילין בפניו. א תלמיד בפני רבו, היות אז די תפילין טאקע ווייזט אויף א געוואלדיגע אימה פאר די וואס זיי קוקן אויף דיר, איז בפני די רב איז נישט ריכטיג אז א מענטש זאל זיך פירן, נאר ער דארף זיין א נכנע, איז זאל ער נישט גיין מיט זיין תפילין, בגלוי ווען ער רעדט מיט זיין רב, באלד וועט מען זען מער פרטים וועגן דעם, זאגט דער רמ"א, ובשל יד אין להקפיד אם הם גלויים או מכוסים, די של יד האלט די רמ"א אזוי ווי די שיטת המרדכי. ער האלט אזוי ווי די שיטת המרדכי אז מ'קען עס האלטן גלוי אדער מכוסה, נישט ווי מיר זענען צוגעוואוינט אז ביי די של יד דארף עס זיין דווקא מכוסה ווייל לך לאות ולא לאחרים לאות, דערווייל די רמא זאגט איך האלט ווי די אנדערע שיטה אז די של יד קען זיין אדער גלוי אדער מכוסה, מ'וועט באלד עס מער מסביר זיין, דאס איז די ווערטער. חבד גייט די של יד מגולה. יא, ס'דא צוויי שיטות בדבר. ונראה לי, זאגט דער רמא ונראה לי דעכשיו שאין מניחים אלא בזמן קריאת שמע ותפילה, אפילו תעמוד לפני רבו יכול לגלות עבה של ראש וכן המנהג שלא ליזהר. דער רמא זאגט, ער לייגט צו אליינס, אז באמת איז אזוי, די גאנצע פראבלעם פון תעמוד לפני רבו, אז ס'קוקט אויס אז דו ביסט מזלזל אין דעם רב, איז נאר ווען דו לייגסט עס ווען מ'מוז עס נישט לייגן, איז דו גייסט בדרך, תפילין איז דאך א כתר, דו גייסט מיט דיין כתר, טו א טובה נעם אראפ דיין כתר ווען דו רעדסט צו דעם רב, אדער באהאלט עס זאל נישט זיין אזוי, אבער קריאת שמע ותפילה וואס דו טוסט די מינימום, איז דעמאלטס פשט איז דו ביסט נכנע פאר די רבונו של עולם מיט די מינימום וואס דאס מוז מען דאך טון, ווייזט זיך עס נישט כאילו אז דו באווייזט דיין גדלות בפני רבו. זאגט די משנה ברורה, סעיף קטן מ ה, ערשט זאך איז געווען סתם אזוי תפילין של ראש זאל זיין מגולה, זאגט די משנה ברורה דכתיב וראו כל עמי הארץ, אזוי דארף זיין וראו כל עמי הארץ, ס'הייסט אזוי אפילו קיינער איז נישט דא דא, אבער ווען מיר טוען אן תפילין נישט נאר מיר ווערן אנדערע סארט מענטשן נאר די וועלט ווערט א אנדערע סארט וועלט, מען דארף געדענקען א איד טוט אן תפילין ער ברענגט אריין וראו כל עמי הארץ, טאקע ווי דער בעל התניא האט געזאגט אויב ס'ווערט תפילין שבראש אז ס'גייט אריין אין די קאפ די מחשבות פון די תפילין, איז אויב אזוי טו עס ריכטיג, גיי עס גלוי, דארפסט נישט דערשרעקן דווקא א מענטש, דו דארפסט דערשרעקן די קליפות, דארף מען עס אזוי גיין, וטוב שגם הקשר יהיה מגולה, ווייל דער קשר וואס איז אחורי הראש דאס איז דאס איז זייער זייער טיפע זאכן, זייער הויכע עניינים, אזוי ווי משה רבינו האט געבעטן די רבונו של עולם הראני נא את כבודך, האט אים דער אייבערשטער געוויזן תפילין שבראש פון די רבונו של עולם. אה. אה. וטוב שגם הקשר יהיה מגולה, אבל אין נוהגין כן אליהו רבה, מען איז זיך נישט נוהג אז די קשר זאל זיין מגולה, און למעשה אלס אינגעלייט אז מען גייט מיטן טלית איז דעמאלטס טאקע טעכניש ארבעט עס נישט אז די קשר זאל זיין מגולה, אבער ערשטנס ביי בחורים, ס'ווענדט זיך ווי אזוי מען גיבט עס אוועק, לייג אוועק די קאפעלוש, ס'ווענדט זיך אסאך מאל אין די מציאות הדברים, און ס'איז דא נאך א זאך, אינגעלייט אויב מען גייט מיט די תפילין נאכן דאווענען, מען גייט מיט תפילין נאכן דאווענען, עס קען זיין די אזוי ווי לייג די קאפל אויף א אופן די קשר זאל זיין מגולה, ס'איז דא א ענין זאל זיין מגולה, אבער אין נוהגין כן, איז אויב אזוי בלייבסטו מיט מיט ביידע זאכן, ובדיעבד פירט אויס די משנה ברורה, אף אם היו מכוסים לגמרי יצא, לגמרי מיינט נישט נאר די קשר. טוב אז די אז די תפילין של ראש זאל זיין מגולה, נאך בעסער איז אפילו די קשר איז מגולה, אזא סארט זאך, אבער למעשה אפילו אפילו די של ראש איז געווען מכוסה, ס'איז נישט א זאך וואס מעכב אין די תפילין, ס'איז נאר אזוי ווי א הידור אין די תפילין. ווייטער, תעמוד בפני רבו. נאכאמאל על פי די. יא, מ'דעקט צו פון די זייטן, מ'דעקט צו פון די זייטן, אבער מ'זעט עס פון דא. יא. יא. דאס הייסט אזוי, ס'וואלט געווען א גאנג כאילו לייגן די טלית אז די גאנצע של ראש זאל זיין מגולה, איז דאס טאר מען נישט, נאר על פי ראי' לייגט מען ארויף, אבער אוודאי פון די זייט זעט מען עס. תעמוד בפני רבו אין דרך ארץ, זאגט די משנה ברורה שהתפילין הם דרך כבוד, כדכתיב וראו כל עמי הארץ, ואין דרך ארץ להשות עצמו לרבו, ער איז די שפראך איז להשוות, ס'איז נישט דרך ארץ אז דו גייסט אויך מיט אזא רעבישע דאס, תפילין דאך א מורא'דיגע זאך, ועל כן יכסה אותם בטליתו או בכובע, מען דארף עס פשוט צודעקן, מען זאל באמערקן וואו ס'שטייט די הלכה פון תעמוד בפני רב, שטייט נישט אין די אנדערע פלעצער, ס'שטייט וואו ס'שטייט אין מחבר אז די תפילין זאל זיין מגולה, וואס דער גילוי התפילין שרייט ארויס אז ס'ברענגט אימה, דארטן שטייט גיי נישט אויף די מצב לפני רבו, פארדעם דעק עס צו מיט דעם טלית, מיט א כובע, מיט אזא סארט זאך. אבער נאכדעם איז געשטאנען אז ביי קריאת שמע מיט תפילה מוז מען נישט מקפיד זיין. אפילו ניין ניין בשל יד יעצט רעדט מען בשל יד אין להקפיד ומכל מקום לכתחילה טוב יותר לכסותן דאס איז די אליה רבה עס קומט אויס אז דער משנה ברורה סתם מ'זאל כאפן סעיף קטן מ ז דאס איז א מחלוקת די מרדכי זאגט אז די דאס וואס שטייט אין די גמרא לך לאות ולא לאחרים לאות איז גענוג אז דו לייגסט עס אין א פלאץ וואס איז א מקום שדרך להיות מכוסה מ'דארף נישט נאכאמאל איבערדעקן די של יד. ס'מעג זיין מגולה, מגולה, מכוסים, אזוי האט ער געזאגט, ובשל יד אין להקפיד אם הם גלויים או מכוסים. ווייל דו האסט שוין מקיים געווען לך לאות אז עס איז געלייגט אויף דיין האנט און נישט אויף א בגד נאר אויף דיין האנט וואס איז דרך להיות מכוסה. די משנה ברורה גייט און ער זאגט, אבער די אליה רבה זאגט אז ס'איז דא נאך א זאך אז לכל לאות איז אז מ'זאל אויך צודעקן די של יד, ער זאל האבן נאך א מאל אז ער איז באהאלטן אז ער איז צוגעדעקט פון אויבן, איז פאר דעם זאגט ער ומכל מקום לכתחילה טוב יהיה יותר לכסותם. ווייטער אם הם גלויים, דאס איז ארויף געגאנגען ווייטער אויף די של יד, פירוש שאם ניכרו בגדיו לית לן בה, אבל אסור להניחן על הבגד וכנל בסעיף ה'. דאס איז דער איין שורה משנה ברורה רעדט אסאך, ער זאגט דא אזוי אז די גמרא ברענגט רב אשי דוכט זיך אז ער האט געהאט די תפילין וואס איז געווען מגולה ווייל זיין בגד האט זיך צוריסן, איז פון דא זענען דא וואס זיי ברענגען א ראיה מען קען עס גיין מגולה, איז די משנה ברורה מסביר אזוי, אפילו די מרדכי, דא זאגט אפילו די מרדכי וואס זאגט אז ס'ארט מיר נישט אז ס'איז מגולה, האט נישט געמיינט צו זאגן אז מען קען עס לייגן אויפן בגד, ווייל דאס איז זיכער אפענע גמרא אז אויב מען לייגט די תפילין אויף א בגד, אפילו לויט די שיטה פון די רשב"א, וואס דאס שיטת הרשב"א אין מגילה וואס מען האט אמאל דערמאנט אז חציצה איז נישט קיין פראבלעם, אלעס איז אבער אויב דו לייגסט עס אויף דיין האנט אפילו ס'איז דא א רטיה, אבער אויב ס'איז אויף די בגד, דאס שטייט בפירוש אין די גמרא, ביסט נישט יוצא, וחוץ פון די חלק החציצה נאך א זאך, ווייל לכל לאות ולא לאחרים לאות, ס'איז נישט די מקום פון תפילין. פאר דעם אפילו די רמ"א זאגט אין להקפיד, האט ער געמיינט צו זאגן פירוש שאם ניכרו בגדיו לית לן בה, אבל אסור להניחן על הבגד, דאס איז נישטא וואס צו רעדן, כנ"ל בסעיף ה', אזוי פירט אויס די משנה ברורה אז דאס איז לכולי עלמא. מיר גייען אריבער סימן כ"ח, דיני חליצת התפילין ובו ג' סעיפים. איז די אמת איז אז די המשך איז וועגן חליצה, אבער די ערשטע זאך שטייט דא יסודות נפלאים אין הלכות תפילין, זאגט די מחבר סעיף א', חייב אדם למשמש בתפילין בכל שעה שלא יסיח דעתו מהם, א מענטש דארף ממשמש זיין, ס'איז א גמרא, ער דארף געבן אזא לייג די האנט ביי די תפילין, ביי די של יד ביי די של ראש, ווייל ער דארף טון פעולות צו זיך דערמאנען אז ער גייט מיט תפילין ער זאל נישט עובר זיין אויף היסח הדעת ווייל מען טאר נישט מסיח דעת זיין. מען טאר נישט מסיח דעת זיין. וואס טוט זיך דא מיט דעם היסח הדעת? איז על פי ראי' דאס זייער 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 חמור די ענין פון היסח הדעת. די הגדרה פון די זאך איז אז א מענטש זאל פארשטיין אז תפילין, די היסח, נישט מסיח דעת זיין מיט תפילין איז פון די עצם מצוות תפילין. ס'איז פון די יסודות פון תפילין. אז כאילו ווען דו ביסט מסיח דעת פעלט דיר אין די מציאות פון תפילין. פארוואס? פארוואס? האט א פשוט'ע חשבון. די חשבון איז אז דער אייבערשטער האט געזאגט פאר א מענטשן איך וויל איך וויל רעדן מיט דיר. איך וויל דיר מסביר זיין אז זאלסט משעבד זיין דיינע רצונות פאר מיר, דיינע מחשבות פאר מיר, זאלסט זיך דערמאנען אז איך פיר די גאנצע וועלט. און די וועג ווי אזוי איך גיי דיר עס דערמאנען איז, אז נעם דיין מקום הלב און לייג די פרשות פון די תורה ביי דיין לב כדי דו זאלסט געדענקען די פרשות, און לייג עס ביי דיין קאפ כדי צו געדענקען די פרשות, דארפסטו טראכטן וועגן דעם. און אויב דו וועסט נישט טראכטן וועגן דעם, פארפעלסטו מיט די מהות פון תפילין. וואס מער דו וועסט מפעיל זיין דיין מחשבה צו דער עשייה פון די תפילין, וועט עס אריין ארבעטן אין די מענטשן, ס'וועט מצליח זיין טאקע צו משעבד זיין תאוות ומחשבות לבנו לעבודתו, ס'וועט טאקע מצליח זיין. איז פאר דעם דארף א מענטש טאר נישט מסיח דעת זיין פון די תפילין. איז דא דריי דרגות וואס הייסט היסח הדעת. איין דרגה אין היסח הדעת איז צחוק וקלות ראש. וואס דאס צחוק וקלות ראש, דאס איז די ערגסטע, און אין דעם איז ליידער נכלל, לאמיר ערשט זאגן א זאך, לאמיר זאגן א מענטש ווערט זייער שטארק אין כעס, השם ירחם, עס איז א שטארקע היסח הדעת, מ'איז עובר אויף א עבירה, און א מענטש וואס איז טיף בעצבות גייט אריין אין די הגדרה, אויב ער איז זייער שטארק בעצבות, און אויך שפעטער שטייט אין משנה ברורה, נישט דא נאר שפעטער, אויב א מענטש טוט צרכי גשמיות אזוי שטארק אז ער איז אינגאנצן אריינגעלייגט אין דעם גשמיות, אז ער איז אינגאנצן דארטן, ער איז טרוד אין דעם גשמיות, דאס איז לכולי עלמא אסור, מען טאר נישט. און מען דארף אמאל א חיזוק אין די לעצטע זאך וואס מען האט געזאגט, ווייסט, אויפהייבן א פעלעפאן מיט תפילין, אפילו ער רעדט נישט אויס, עס איז נישט פשוט. א מענטש הייבט אן א שיחה, אדער א מענטש פארברענגט מיט די תפילין, בכלל נישט פשוט על פי הלכה, ס'איז געפערליך. נאכדעם איז דא א היסח הדעת וואס דאס איז א מיטעלע וועג, א מיטעלע וועג איז פשט אז ער איז נישט נישט צחוק וקלות ראש, אבער ער איז עוסק אין זיינע זאכן, מ'איז געגאנגען א גאנצן טאג מיט תפילין, ער טוט דאס, ער טוט דארטן, דאס איז א מחלוקת צו ס'הייסט היסח הדעת. נאכדעם איז דא א מענטש וואס ער איז עוסק אין דאווענען, לערנען, דאווענען, ער טראכט נישט וועגן די תפילין, ער איז עוסק אין לערנען און דאווענען, און דאס איז לכולי עלמא נישט קיין איסור פון היסח הדעת אויב ער איז עוסק בקריאת שמע ובתפילה, הגם אז אויב א מענטש איז א בעל מדריגה איז אוודאי א ריכטיגע זאך ער זאל צולייגן צו דעם. די אסור חייב אדם למשמש בתפילין בכל שעה שלא יסיח דעתו מהם, איז מ'זאל נישט צוקומען צו די איסור'דיגע היסח הדעת, און ס'ווענדט זיך וועלכע, אבער די איסור'דיגע דארף מען זיכער, דארף מען ממשמש זיין נישט צו קומען צו צחוק וקלות ראש. איז דא א מורא'דיגע לשון אין די סידור הרב, וואס דאס איז מסכם די דריי זאכן, דער רב זאגט דארטן אזוי, חייב אדם למשמש, איך ליין די רב, ס'איז נישט דא דא אין משנה ברורה, חייב אדם למשמש בהם בכל פעם שנזכר בהם, יעדע מאל ער דערמאנט זיך שעל ידי זה יהא נזכר על ההזכרות שבהם, ויזכור את השם לשעבד לו הלב והמוח, דאס דארף א מענטש טראכטן, אז איך לייג עס דא ווייל דער אייבערשטער וויל ס'זאל דינען אז איך זאל זיך משעבד זיין, און די רעיון איז אז אויב דו וועסט א גאנצע צייט דאס טון, וועסטו נישט קומען צו די היסח הדעת הגמור וואס דאס איז קלות ראש ושיחה בטלה. אך מצוה מן המובחר שלא להסיח דעתו כלל מהן, ולמשמש בהן בכל עת גם בעת שדעתו עליהן, בכדי שלא יבוא לידי היסח הדעת כלל וכלל. מען דארף צוריק גיין סייג, מען דארף מאכן א גדר וסייג. דו גייסט מיט תפילין, דו גייסט מיט תפילין אז זאל נישט אנקומען צו שחוק וקלות ראש, יעצט ארבעט אויף זיך אז זאלסט בכלל זיין מיט דעם אימה אז דו ווייסט אז יעצט איז דער אייבערשטער דא, דער אייבערשטער שורה, און פרובירן אז ס'זאל וואס מער האלטן קאפ אז דו גייסט מיט תפילין. זאגט די משנה ברורה בכל שעה, יעצט וואס מיינט חייב אדם למשמש בכל שעה? תכלית. ס'שטייט נישט נאר מ'טאר נישט מסיח דעת זיין, שטייט א פעולה. בכל שעה, וואס איך האלט די האנט א גאנצע צייט אויף דעם? איז דא א ב"ח, זאגט די משנה ברורה פירוש בכל שעה שנזכר בהם חייב למשמש, דעל ידי כן נזכר עליהן תדיר, ולא יבוא לידי היסח הדעת. דער רעיון איז אזוי, א מענטש דאווענט, א מענטש לערנט, אבער דו גייסט זיך דערמאנען די תפילין, גיב א לייג די האנט אז דאס זאל דיר אריינברענגען מער אין מצב אז זאלסט מער געדענקען, ועוד כדי לתקנם שלא יזוזו ממקומם. ס'איז אביסל א אינטערעסאנטע פרי מגדים ברענגט עס פון א תרומת הדשן אז די סיבה איז אויך ס'זאל זיין די ריכטיגע פלאץ אבער מ'מוטשעט זיך אביסל ווייל סתם אזוי אין תרומת הדשן זעט אויס על כל פנים מ'שטייט אביסעלע אנדערש כאילו פארקערט אז אויב דו ביסט עס מתקן זאלסטו דעמאלטס ממשמש זיין און טראכטן אבער נישט אז די תכלית פון די מישמוש איז כדי אז ס'זאל זיין די ריכטיגע פלאץ. די קושיא איז אז ס'איז א בפירוש'ע גמרא, חייב אדם למשמש איז א גמרא, און די גמרא שטייט כדי שלא יסיח דעת. אז א מענטש וואס ער מאכט מישמוש איז אפילו דא א ברכה אויף דעם. וועלכע ברכה? די ברכה פון לשמור חוקיו וואס הייסט אויף נישט היסח הדעת. איז על כל פנים אביסל א אינטערעסאנטע שורה דער זאך, ווייל ס'דא א עיקר דין אין מחבר אז מ'דארף ממשמש זיין אלס ממשמש זיין, עד כדי כך זאגט ער אז תוס' האט געזאגט אז מ'מאכט א ספעציעלע ברכה אויף דער מישמוש, יא, א ספעציעלע ברכה אויף די מישמוש, יא, שלא יסיח דעתו, ובעת התפילה, משנה, סעיף קטן ב', ובעת התפילה אין צורך למשמש בהם, מגן אברהם לקמן בסימן מ"ד, ועיין בפרי מגדים. אז ווען האלטסט אינמיטן דעם דאווענען, איז אינמיטן שמונה עשרה דארף מען זיכער נישט ממשמש זיין, און ביי די אנדערע פלעצער אין דאווענען איז דא די מקומות וואו. יא, יא. זאגט די מחבר ווייטער, איז האבן מיר געלערנט אז ס'איז א דבר חמור ויסודי מאוד אז א מענטש זאל נישט מסיח דעת זיין, וואס זאל מען טון? מען זאל ממשמש זיין, און בשעת'ן מישמוש זאל מען טראכטן אזוי ווי דער בעל התניא זאגט, אז זאל טראכטן אז איך טו די תפילין בכדי צו משעבד זיין ליבי ומוחי לקדוש ברוך הוא, דאס איז די תכלית, נישט סתם געדענקען אז איך גיי מיט תפילין, זאל געדענקען אז דאס איז וואס איך טו יעצט, איך טו יעצט א פעולה וואס דער אייבערשטער האט מיר געהייסן וואס זאל מיר העלפן משעבד זיין מח ולב לקדוש ברוך הוא. זאגט דער מחבר ווייטער וימשמש בשל יד תחילה, אז די ערשטע זאך זאל מען אלעמאל ממשמש זיין בשל יד, וכשיאמר וקשרתם לאות על ידך ימשמש בשל יד, וכשיאמר והיו את האבות בין עיניך ימשמש בשל ראש. זאגט די משנה ברורה סעיף קטן ג', וואס איז די בשל יד תחילה? דאס איז א אנדערע גמרא, דארטן שטייט, ס'איז א תוס' אין יומא, אין יומא דף ל"ג איז דא א גאנצע סוגיא וועגן אין מעבירין על המצוות, ווען דער כהן גייט אין די משכן, וועלכע קרן טרעפט ער דער ערשטע, וואו גיסט ער די בלוט, ער דארף א גאנצע צייט, ווען דו טרעפסט א מצוה איז אין מעבירין על המצוות, איז דארטן שטייט אין תוס' א דוגמא לדבר, ווען א מענטש גייט מקיים די מצוה פון ממשמש זיין מיט תפילין, ס'איז א נייע מצוה, ממשמש זיין, איז דיין האנט איז נענטער צו די של יד, מעגסטו נישט גיין צו די של ראש, איז פאר דעם די של יד סמוכה למשמשו ואין מעבירין על המצוות. ס'איז א מורא'דיגע זאך. ס'איז א מצוה נפרדת. כ'גיי מקיים א מצוה פון מישמוש, אין מעבירין על המצוות. תחילה, זאגט משנה ברורה ואחר כך בשל ראש, ואם בעת מישמוש על של ראש מצאו שנשמט ממקומו, ונודע לו שהשל יד גם כן נשמט ממקומו. צריך להחזיר השל יד תחילה על מקומו, מקרא וקשרתם לאות על ידך והדר והיו את האבות בין עיניך, וכנ"ל בסימן כ"ה סעיף ו'. אז למעשה איז אויב דו לייגסט צוריק די של ראש די בעת מישמוש מצאו שנשמט ממקומו. ונודע לו אז שהשל יד גם כן נשמט ממקומו. איז דעמאלטס דארפסטו גיין און איז דו גייסט נישט מיט תפילין, אז דו גייסט נישט מיט תפילין דארפסטו דאך ערשט די של יד. מיינט ער מיט דעם צו זאגן אז הגם אז דו ביסט מעביר על המצוות. ווייל אויב דו שטייסט שוין ביי די של ראש, איז אפשר לייג צוריק די של ראש אויפן פלאץ און נאכדעם די של יד. זאגט ער, מ'האט געלערנט אנהויב הלכות תפילין, אז אויב א מענטש שטייט אין אזא סארט מצב, אז איין מהלך איז אנטון ערשט די של ראש און נאכדעם של יד, און ער וועט נישט מעביר זיין על המצוות. די אנדערע מהלך איז, ער זאל אנטון ערשט די של יד, אבער אויף דעם דארף ער אפלאזן די של ראש און גיין צו די של יד. איז היות אז עס שטייט אין תורה וקשרתם פאר והיו לטוטפות, מוז מען דארט האט מען גערעדט אויב מען האט ארויסגענומען פון די תיק, דא רעדט מען אויב א מענטש האט האט געהאלטן די האנט ביי די של ראש, לאז אפ די של ראש, לייג די של יד על מקומו, און נאכדעם לייג די צוריק די של ראש על מקומו. שוין.